Jamatia no kok thaisa thainwi sadi hi sawani bagwi koijak. Joto no, joto tini oro meeting phai manjak, phainai rok chwla tei bwrwi, teibo jorani kha kaham hamjakmung rwui kok sadi, bo je sadi hwnman ang bai se sama se rwngya sa, sama ya. Ano sadi ko, bo dolani bahai thansa. Chwng tabuk chwrai okra phano buma hinwi lai le hamba bodol kharai rwjak lai ha, buma bodol hinwi kharai rwjak ha. Hinkhe ta chini sijak, silaimung, sijakmani thangna hinkhe puila bwrwi rok nang bo kaisa kok. Soito no. Chwla rokni twiwi sijaya, bwrwi twiwi si je jaga phano sijak. Bwrwi rokno jephuru rak rok bata kwlaijak bwrwi kwlak hwnkhe se chwla rokbo. Chwla rok hwnkhe omo hase borokno jai wngya mani ya ta. Bo bwrwi rok aroi je jaga phano nangkukmani hai wngkha. Tabuk chwng sinijakmani, jati sinijakmani hwnkhe bahai. Sabo kaisa question no ang kwbangma nini meeting rok, meeting kaisa wngkhe program rok thang phuru hwnkhe, buma wngthang sikla wngthang chwng omthai organize khai phuru o ba rinai ni karon nang le chwng bai rinai kana Tiprasa ba. Aphuru rok sa si plus bo thuwi amo poti rok kamwi bo hai rok khe thangnani rok hwnkhe ang bo hai rok hwnkhe sa hwnkhe Bai khe thangna hwnkhe to kamani suwani to buini dress hwnkhe dam wngwi bo lai kubo kamwi bo comfortable amo aram nang kubo ta sini rinai kamani hai ya kisa soman rok bai phano chwng sinijakmani muchung ha tabok omo bwthai ta bwskango bo kisa phano tei kisa samani ang ta bwskang 9 tarik ni bo bwthai ni. Chini yang Kila block rogo se ya phano bosor bosor mane, indigenous day palaimani ani sabo pala le Khumulwng rogo sa sang khaijak. Ebano chini yang Kila block o bo palai je kho, hwnkhe oro je tongnai bo aswk nukha wngya kha se wngbai nai. Masing sukto de tong bono samaya. Bo kom ta, bo thai rok nukha bai nini sijak, siya khokjak. Tabuk chwng chini mo khe salaio, chini buma bodol rok salaio, thung jati manwi bangsa wngpaina, hwnkhe tak salaimani hwnkhe molsom rok hwnkhe langa ma twiwi, langa twiwi borok je molsom somprodai borok buthu wngjaknai. Hakhe Jamatia buthu khe Jamatia rok hwnkhe chakhwi thok hwnkhe joto hakhe bagwi hwnkhe taksino oro Kila o ba jati kainwi se tongnai bile. Koloi, Molsom. Kaibrwi sing kothok. Riyang rok kwrwi nai, tei Mizo rok, bo tei Darlong rok kwrwi nai ya de. Hinkhe bo hai banokmani bangwi chini ta president hinkhe tini ri naboni bangwi Agartala thangkha. Ang Jamatia phasi, kong ko ang Jamatia phasi, o Darlong ni rinai, Mizo ni rinai phano ma kalan tong. Twmang chini oro 19 na dopha si banok sinai hinkhe ba jati khe joto kwrwi bile. Hinkhe bono 19 na dopha banokma mani jora twi banok lainai chwng oro chini Kila block o. Molsom pha Jamatia, Riyang rok wngma Oro Riyang rok wngma Jamatia. Nang oro tongma jati nukhanai ba, hinwi swngjak tong khe. Sido ang kotor wngkha, o uansukjak ya, ang Jamatia ba Jamatia tong. Dress tobonai tong khe bwswk jora twi khaino naigra na hai da, o 19 ta karwnai, se karwnai jora twi khailainai. Khe meeting ni rule no twiwi sasinai. Kebo meeting paiya sak ta nokha bai di. Meeting paiya sak ta free discussion wngna sok hai phataro ta nokha bai di, meeting paiwi joto no ongkha lainai, joto no thang lainai, boni bai ang koinai. Oro je ta